Сағындым ау, күте-күте сенесің бе? Жолыңа қарайлаймын, келесің бе? Сүйем десем, мен сені сенесің бе? Әлде сенбей, тыңдамай кетесің бе? Мүмкін сенде мені ойлап сағынарсың, құдіретіне махаббаттың табынарсың. Әттеген ай деп мүмкін ойланарсың, әр елестен мен іздеп сағынарсың. Беу дүние-ай, бұл өзі қалай болған? Сергелдеңде қайсарлықты толқыған, махаббатты сыйлай тұрып алдаған, шер қалып аяғымнан құлады.